Oti FM sere vou kei Bounty Premium Rum, the spirit of Fiji. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara veiwekani ni sa sema voli mai ena platform e tolu qo, ka TikTok live ni Viti FM, Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live, vakatale kina na noda YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni live ni sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au nomuni toka dua na veiqaravi Samu Turagatani. Au na vakabula dua vei kemuni kece sara na dau nanamaki voli mai ena Viti FM 92.2 FM. Nomuni dau sega ni guilecava se nomuni dau nanuma tiko na veibogi mo ni dau sema tiko mai ena kena waraki namaki tiko na veitalanoa ni sere vovou. Era dau biu tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM, ka vakabibi ena loma ni noqu live qo na MV Bogi Kei Iko. Io, au vakabula tale vei Angela Tuirewa, bula sia, bula sia, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au na vakabula tale tiko yani vei Niumaia Waqatabua, dou bula vinaka, sa tarava qori me qai nanumi kemuni na staff ni Tokoriki Island Resort ena yatu Mamanuca, vakabibi vei ira na contractors era vakayakavi tu na gauna qoka. Vata tale ga na sere ki vei Amale Daveta ena nona siga ni sucu nikua, Club Raros Resort. Isa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Niumaia Waqatabua. Tia Ratu Ratabua, bula vinaka tale ga, vinaka vakalevu na kena digitaki tale na Viti FM, dou sa bula vinaka ena bogi vinaka edaidai, ka vakatale ga kina au na vakabula tiko yani vei Sakeasi Votu, dou bula vinaka, na sere tarava qori me qai vata vei keitou i Burebasaga Rewa. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM me itokani ena bogi vinaka ni kua. Ia vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei Blackie Noxi, Niko Matewai, Tamai Tamana, Tinai, Ben Tuidravu, dou bula vinaka vei Tamai Mika i Tabi Labasa kei Inai Api. Isa, vinaka vakalevu na sema voli mai, rogoca. Dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua, baleta na cava? Ni na cava sara ga na nodaru sere vou qo ka 10 na kaloko, e sa na kacivaki tani kina o cei sa mai qaqa ena vuku ni loloma vakarautaka vei keda o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bula vinaka vei Balewai Tevita, Tinai, Tamai Jenny, bula vinaka mai Rewaqa na Mosi, sa tarava qori vata vei keitou na Soyago, tiko kei na koro. Dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM me itokani. Josese Degai, bula vinaka ena bogi vinaka nikua. Ia, na italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai, edaru na rogoca na italanoa ni sere mai vei iratou na matasere na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ucu ni Vatu kei Vadravadra ena italanoa ni sere Kena Seva. Yaca ni sere na Kena Seva. Na Ucu ni Vatu kei Vadravadra, vei kemuni kece na veiwekani, vuqa sara na nodratou sere e vakatagitaki tiko ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM, ka vuqa sara na nodratou sere e taleitaki tale tiko ga vakalevu ena vei platform duidui eso ka rogoci tiko ena noda vanua lomani qo ko Viti, vakatale kina mai vanua tani. Ia, liuliu ni matasere o Joeli Temo Tiko, na cauravou ni Vadravadra mai Gau, Setareki Ledua, ka vakatale ga kina, rogoci tale ga kina domo i Avaleku, Demesi Kakaya. Na dau ni veiqaravi ena vakacabisiga ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Demesi Kakaya, Setareki Ledua kei Joeli Temo Tiko, ka dau ni nodratou vola sere o Joeli Temo Tiko, ka toni tiko na nodratou sere ena volau ni katokatoni nei Andrew Saranuku. Ia, na italanoa ni sere Kena Seva vei keda kece na veiwekani, qo e seretaki ga kina na nona lomatarotarotaka tu e dua na cauravou se cava sara mada e vakavuna me biuti koya kina o nona itau, se nona sa lako vakataki koya ga e sega ni bau tatau mada ga vei koya. Na kamikamica ni nodrau tekivu nodrau bula ni vuvale, na kena totoka na veisiga, na kena sokotaki tu vakadodonu o waqa, sa bau totoka vakaoti na veika e tagica o goneyalewa. E solia tu vei koya na cauravou qoka, ka vosota tu na qarava tu na itavi me tiko vinaka ga kina o nona daulomani kei na nona isolisoli. Io, rau a sota kei goneyalewa na cauravou qoka ena yabaki 2018. Oti rau mai tu vata tu me va vakadua na yabaki, va na yabaki vei keda na veiwekani sa bau yabaki tadre dina toka. Dua kina na luvedrau, ena ika va ni yabaki. Qai dua na siga suka mai vale na cauravou qoka ena nona dau laki qarava tu nona cakacaka, marautaka tu me vaka ga ni rau backup taki koya tu ga mai o rau na veitinani e vale. Qai dua na siga suka mai vale ena cakacaka o cauravou, sa lala na vale ni rau sa gole na veitinani, ka rau sega mada ga ni vakaraitaka vua se cava na vuna e rau sa biubiu kina me rau sa gole. Ia, sa laki vakamacawa mai nodrau sa gole na veitinani. Sa laki vakavula sara mai. Sa laki oti tale mai e dua na yabaki nodrau gole na veitinani. Rogoca, sa vakamacawa, sa vakavula nodrau gole mai se nodrau yali tu na veitinani. Sa qai kila o cauravou, segai. Sa sega tale ni qai vaqitoqito rau na veitinani qo. O rau qo rau sa gole ka dina sara ga. Kaya na cauravou ni Maniava Tokaimalo mai Ra oqo. Na mosi e tarai koya ena gauna sa lako kina o rau nona veitinani. Vakabibi mada ga o nona daulomani. Ni kena mosi e a diva o koya me a tadra wale ga. Qai kena iseva ni ka dina sara tiko ga na kaukauwa ni mosi e sa bika voli na cauravou ni Tokaimalo mai Ra qo. Maniava Tokaimalo mai Ra qo. Sa qai dua tu na kerekere malumalumu nei cauravou o Momo Wili. Veilewa vei nona baby darling. Baby, ke mani yaco dua na gauna me vakataro kina na luvedaru, qai vakamacalataka ga vua, o iko na gone ni Maniava Tokaimalo mai Ra. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kena seva. Ucu ni vatu kei Vadravadra, rogoci tale ga kina na Domoi a Valeku, Demesi Kekaya, Setareki Ledua kei Joeli Tiko, ena bogi vinaka nikua. Ia vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei keda kece sara veiwekani sema tiko mai qo, ka na vakabula tiko yani vei noqu yaca sema tiko mai Wailoku ena bogi vinaka nikua, vei Tualese Senior. Dou bula vinaka, na vakabula tiko yani vei Black Nosi. O, amigo, bula vinaka, vakatalega kina vei kemuni kece sara, vei Maria Koroi Rokodreu, kei Rosi ni Vosaratu, Rosi ni Vonovo, ko na Rosi sega vakadua ni bau boi. Ia vakatalega kina vei Narupa Rosi, dou bula vinaka, tamani Drua, dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM me itokani. Rogoca sara mai cava talega kei na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji ena bogi vinaka edaidai. Me vaka eda sa kila vinaka na matasere qo ka ucunivatu kei Vadravadra, e kena iliuliu tiko o Joeli Temo Tiko. Joeli Temo Tiko, ka ratou lagasere tiko o Setareki Ledua kei Demesi Kakaya ena matasere qoka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, qai namaka mai na taro ni oti sara ga qoka, sauma na taro na kena levu na kena vinaka, 10 na kaloko ena bogi vinaka nikua, au sa na solia kina na loloma